Idemo samo ići, to nije ostao. Samo ićemo. Sutra ja sam platio, moram se u 10 dolazi autobus. U 9 moram staviti. Ima puno rupa, kako je misliš? Ja. No, dobro nešto, bolje od tvojih, ja. Ume dobre. Pa odmah ti otiđeš naprijed. Ja se ne znam dobro. Ide. Moram vam pomoći ovdje. I autobusi, motori, sve. Odmah kad dođem čekam ispred škole autobus.
Love it. Está.